Hola, yo soy la doctora Eli. Muchas mamás nos hacen la pregunta de ¿por qué mi peque rechina los dientes? Para comenzar vamos a hablar de cómo se llama este padecimiento. Este padecimiento en cuando rechinamos los dientes se llama bruxismo. El bruxismo es precisamente la acción de los dientes en cuanto a los aprieta mucho o los llegan a rechinar. Este padecimiento tiene diferentes causas. Hay muchísimas causas, todavía no se deriva bien un factor en específico, pero entre ellos se incluye cuando hay algún trastorno, algún problemita en la articulación, cuando tenemos algún problema en cuanto a la mordida de los niños y principalmente por problemas como estrés, ansiedad y todo esto. Existen diferentes tipos de tratamientos para este problema. Por eso es importante que traigas a tu peque para revisar y diagnosticar qué es lo que lo está causando. Si el problema va muy avanzado, inclusive cuando ya hay muchísimo desgaste, podemos llegar a colocar coronitas de acero cromo para recuperar un poquito ese tejido que se perdió de los dientes. Eso ya es en casos donde ya está muy desgastado, muy avanzado. Pero también tenemos que tomar en cuenta que tenemos que ayudarnos de otras ramas, otras especialidades en conjunto para poder controlar el problema. ¿Como cuáles? Los psicólogos, la psicología, tenemos que apoyarnos de ahí. Como les digo, una de las principales causas del bruxismo es el factor psicológico, que quiere decir que tenemos mucho estrés, que son niños muy ansiosos. Actualmente, inclusive hasta por los videojuegos, por la escuela, causa este tipo de estrés en los niños y es lo que ocasiona que ellos rechinen o aprieten mucho sus dientitos. Por eso es importante que los papis estén al pendiente para verificar que sus niños no tengan este padecimiento. Y si así lo tuviesen, tráiganlo a consulta con nosotros para buscar la manera de solucionar su problema.